Siullermik atoreerpara, ermikkama Nivemik pisiarisara halv prisersimasoq 35 kronilerlugu. Akorkitalik yoghurtitalik, Clinique atortakkakka misigisimagama sakkortuallaartut una ajunngeqqinnaarpoq uannut. Qanoq orsupalittumut amimut. Taava massakkut kiinara piareersissavara læbelaariarlunga. Læbepomade nammineq sanaakka taakku atorpakka. Ullumikkut atugara akitsinnguaq. Taava amera ittuavallaannginnerani ima qanoq taasarpa bakteriaat. Tamaat. Taava aallaqqaammut øjencreme. Aappara inimiippaluttut tusaasinnaassuarsi. Tullia una atortaraluarpara ullut tamaasa atunngilara. Tassa taanna, qanoq Matasimi pisiarinikuusara Clinique qaqorsaata taava sakkortunnginnginnga. Taava kisianni cremitaa atussavara massakkut. Massakkut atussavara. Pisiffimmi pisiaraara 100 kronilik. Primeri assigiinngitsoq aamma una atornersaasarpara. Taanna ajornanngitsuararsuaq qanoq atussanersoq. Immaqa una Dioriminngaanniit Forever. Taava e.l.f.-iminngaanniit qanormaa powder brush. Tamaat akulerulluarlugu. Taava isikka pissavakka, MAC-iminngaanniit Paint Pot atussavara Soft Ochre. Amima qalipaateqatigingajammagu taanna atortarpara. Danmarkimi pisiara nunatsinni pisiassaanngilaq. Taava børstilerlunga iluarinerusarpara. Iseq qulaaniit tamaavia, taassuma taanna atorlugu akulerulluaannassavat. Taamatulluariarlugu kussartillit ilisarpara. Siggukka aappalutsinniarakkit isikka sakkortoorujummik qalipannianngilakka. Taava nunatsinni utaqqerujoraluarpakka eqqaavallaannginnerani ugguuna YouTubekkut. Kisianni Maybelline Color Tattoo, soorlu øjenskygge atukkat sivisuumik inisseqqasinnaanngippat aajuku, saniatigut atorsinnaalluartorujuit ima MAC atugara isera tamanna atorsinnaavoq. Taava ulloq naavillugu ima øjenskygge nikinnavianngilaq una. Kisianni pulverilersimavoq qaavatigut, qulliitillu kuullutik nuussinnaavoq. Pulveri atukkat kisianni una nikinnavianngilaq uani peqittarfiani katersuunnavianngilaq. Børste aatsaannguaq atugara atoqqillugu concealer børstiuvoq. Taava isigalugu peqittarfia sumiinnersoq. Taava uani takusinnaavarsi qanoq akulerussuunneriga. Assakka børsterlu atoqattaarlugit inissippara. Taava Maybelline Color Tattoo qernertoq atorlugu stregerpunga, streg allat atussaarnikuuakka una iluarnerungaarmat nuunneq ajormat. Taava taassuma kingorna qallukka suliarissuakka. Qallukka ilitsersuutitaqarput takusinnaavarsi. Tassani qanoq suliarisarnerikka. Tassani toqqissaat suliaraakka. Uani concealeri atorpara isima ataa qaammarsarniaannarluni. Taava ilingasalaariarlugit mascararlugit. e.l.f.-iminngaanniit cream blush qanoq taasarpaat, creme singorsaat. Uani pulverimik singorsaamik qallerpakka sivisunerusumik ersarinniassammata. Taava qaamanertaannaa. Liiperiarlunga naammassivunga. Ja, taamalu isikkoqarpoq inuuissiorninni qanoq isikkoqarnera. Ajornanngitsunnguuvoq tikkusullugu sivisoorsuarmik suliarerusunnagu. Liipi allat atorlugu ulluinnarni taamaakkajuttorujussuuvunga isinnut tunngatinnerullugu, taava eqqarsarpunga immaqa ullut ilaaluunniit qimeriaasalerusullunga qangali qimeriaasaqarama, kisianni massakkorpiaanngitsoq misigisimagama naammakkallartut. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.